Sam. Mamain kito ka tampek mamain lah. Nyo panen curang. Ah, tu. Ah, panen tu. Oh, apo? Limau. Mudah-mudahan dapek kito bajalan-jalan ka Pakanbaru nanti. Yo, bilo ka barangkek, Jo? Ah, sekarang aja kita barangkek mau. Oke, oke. Eh, iko mah tadi mah. Oh, iyo, iyo. Lah gadang panen nampak ko. Ah, iyolah. Iyo, iyo. Lah bara tahun ko? Alun bara, mulai dulu. Ah, masih di parawatan dulu. Bilo dio kiro-kiro kacepatan kito ka Pakanbaru sampai namuin sunduik? Kalau awak, kalau ado kesenian-senian, awak siap aja. Manga Pakanbaru? Ah, ado rencana. Nanti bos tu nanti. Ado kesenian di Pakanbaru. Mudah-mudahan, insya Allah. Insya Allah. Lah batamu kito samo dia. Ah, bilo urang ke awak siap. Ah, pokoknyo bilo si warga Sabi barangkek, awak barangkek. Ikuik aja nyo. Kalau macam itu, awak telepon duit dulu. Ah, oke. Oke. Assalamualaikum, Duik. Dari mano kini? Ah, awak ka pakan, ya, nah, liek duit kesenian tu, leh. Ah, kalau tu kesenian tu, nah, di Canggen main tu di tahun 2024 ko, Duik, ah. Oh, iyo, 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 iyo. Bisa, bisa. Ambo tunggu di rumah. Ah, iyolah. Oke, oke, oke. Eh, weh. Batuka apo lah? Iyo, rako, ibu ayam manetek ciek dah. Oh, dek kasian ombak tapi pantai, weh. Batua pulo, leh. Tu lah, apo yang lamo tu dah indak laku je dah, dah telepon dah. Sampai macam dia, urang lagu-lagu ke, DP ke. Jo, ado berita awak mandanga ado ajo-ajo awak tu ko dari kampuang ka siko. Iyo, kaba e. Kakak awak tu batigo dari kampuang, kaba e, bunyinyo ka siko. Kaba tadi pagi barangkek e. Antah lah di ma sampai kini, ndak tahu ari dah. Kok lah jam 4.30 ilunyo tibo di dah, di ma lah e kini ko. Di ma tasangkuik, ndak tahu, antah kok macet di jalan mungkin. Yo, awak danga kaba tu. Kawan ado di kampuang batigo urang. Ah, pi dari pagi rangkek alun tibo lai. Tu kaba rusak di Marasta kecek. Ah, bia minum kopi tu dulu. Ah, tah jam bara ko rangkek ka pakan antah kecek. Ah, sambia tu tah jam 6, tah jam 7 tibo. Yo, awak lah manunggu itu, awak tu lah sakik nan mari tadi ko, dek mandanga kaba abang-abang awak tu tibo di kampuang kan, papa tu. Ah, terus kan ari lah tibo lewat dari tadi nunggu lai. Ko lah ampia-ampia tibo nampak di Pakanbaru ko, ampia dakek. Iyo, mungkin urang ko lah ndak saba lo manunggu awak, antah baa awak di jalan dek ko, nak disambuik ko, mungkin lah manunggu lo kiro-kiro ati ko. Pasti na urang na tu mungkin nan manunggu awak je. Iyo. Salah lah manunggu. Ya. Ah, sampai awak. Iyolah. Sampai sunduik tu, ah. Iyo. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Lah tibo, Pak. Hah? Tibo bana? Tibo bana. Ai. Oh, aja tu. Ah, kalau dibaco ko ndak manangih. Ah, saba. Ah, jadi, beko lah kito carito tu. Yang penting lai sehat, kan? Alhamdulillah. Lai sehat di jalan, ya kan? Alhamdulillah. Apo, Pak? Lai sehat dari kampuang, Pak? Alhamdulillah, lai. Baa talambek nak tibo, tapi pagi bangkek. Jadi di jalan tu, dek urang banyak main jalan. Ah, jadi jalan tu sarah-sarah. Ah, jadi antrian lah. Antri, ya. Ah, itulah mangko buka tutuik jalannyo. Ah, buka tutuik. Jadi, tujuan rencana awak dari kampuang ka Pakanbaru ko, tujuan rencana nan rancak ka kito pabuek, eh? Kalau nan awak tu ka Pakanbaru ko, dek karano awak hobi awak di kesenian, di kampuang awak lah lamo di kesenian, ndak ado viral doh tu, Wak. Nah. Jadi ingin diviralkan di Pakanbaru ko. Oh. Nah, jadi awak manamuan Unduik. Ya. Nah, jadi itulah awak dari kampuang. Samo jo kakak awak baduo ko. Nah, dari kampuang. Kalau baitu rancak nanyo dah, dek karano awak di kampuang lah ado banyak main tari piriang kesenian Minang eh. Ya, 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 ya. Kalau itu rancak lah dibuek di siko nyo, kito tagak di siko baa kiro. Mantap. Ah, rancak lah nyo kan? Oke, siap. Ah, nyo mupakaik awak lo beko samo Junduik, Musia ke beko. Kalau nyo mupakaik kito, kito tagakan berarti. Ah, iya, iya. Ah. Banyak. Iya, ado kano banyak di siko. Pado awak mamanuang-manuang nyo kito mai kan. Iya, iya, iya. Rancak lah ditagakan lah kesenian tari piriang awak ko. Sip. Ah. Ganti hiburan sakali saminggu. Wah, iya. Itu buek, iya. Hiburan kan. Awak latihan. Ah, baa kiro-kiro? Ya, sip, rancak. Ah, rancak lah nyo nak. Di kampuang kini ko nyo, baa ni mandapek urang ka sawah kini ko, baa kiro. Kalau di kampuang kini tuak lah susah. Iduik susah basai seso. Nan diagok di kampuang kini ko tuak kambia. Kambia ndak babuah. Ndak babuah ya, ko ka sawah. Diagok pinang. Ah, pinang ndak babali. Ndak babali. Ah, itulah. Oh, itu mangko bilang tahu ya, macam cuci pemanasan ya. Nyo rencana ko mancari rel baru, rel baru, rel baru. Ko mah. Baru. Ka pakan. Pakan. Matawon mangko ado lo nasib kan. Iya. Ah. Bila taniak di kampuang kamari, kan kawan lah banyak juo. Ah, tu mangko taniak ka kamari. Ah, jadi, bak papatah nan tuo-tuo ko, duduak sorang basasampi, duduak samo lapang. Kini ko lah basamo lapang awak parasaan awak. Ah, iyo, rancak lah banda itu. Basasampi, duduak samo lapang. Kini ko lah basamo lapang. Wai, lah tibo urang kampuang, Mak. Eh, Jo. Yo. Ayo, ya, ni sanang aja. Salah. Dah? Yo. Ah, yo, ni sanang ya, dah. Kalau sanang ya. Ai. Oh, ayo, ya, sabananyo nah. Eh, Jo. Yo. Ah, sehat, Jo? Alhamdulillah. Ah, yo. Oh, ayo, ya, Jo. Lah lamo ndak basobok, lah tagak, paso tagak, Jo, so, ya. Eh, samo awak tu. Iya. Oh, kalau ndak sakik-sakik Jo lah baramo Jo kini, Jo? Oh, umua pulo, ye? Iya. Ba tu? Masalah Jo mudo nampak dek urang, gigi Jo alun tumbuah deh. Oh, masalah gigi. Ah, tu lain caritonyo tu. Di Gayo Patang ko lah nak ka awak tuka. Cuma ado nan ndak sasuai. Nah, jadi di Gayo Haji Patang ko mode tu. Gayo Haji Patang ko nan murah nah. Ah, mode tu ndak sasuai. Cuma nan gigi kabiang tu. Ah, iyo. Ah, jadi dek awak mode ko. Jadi dek awak mode ko. Jadi masalah gigi ko lah kaji kaduo dek awak. Nan pitiang urang umah liakur samo. Ah, itu dia pasti. Wah, iya, iya, iya. Oh, nah itu dah, Jo. Ya. Carito awak marancang-rancang awak ka pai tampek Junduik maanuan tari piriang tu. Ya. Ah, kalau kito tamui aja langsung ka rumah, banyak. Rancak. Rancak, Wan, ah. Ah, rancak, ya? Rancak, Wan, ah. Eh, suai dah. Suai. Alah, pai ka mana? Yo. Ah, iyolah. Kamu lah pon duit tu. Iya, iya. Iya, malah betul. Ah, iya. Ah. Alah, alah, wis. Masuak lah tu, eh. Semua. Semua. Ah, di bawah, di bawah. Ayo. Ah, nyo labiah basamo, labiah rancak. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lah tibo kan di kampuang, ye. Ah. Alah, lah tibo di kampuang, batigo kan tibo di kampuang. Alhamdulillah, lai salamaik di jalan, ye. Baik. Ah. Kecek urang tu usak lai, nak dok, lai nak baa dah lai. Macet. Macet. Iyo. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, sehat, Pak? Sehat. Ya. Alhamdulillah. Sehat. Baa ko nak kambang angai lapiak lu ko. Dia kan je ko. Alah, alah, alah. Ko rancak. Alah, alah. Alah, lumayan ko. Eh? Dua ko? Ah. Apa tangga? Ah, ya, sama. Iya, buek kopi, Piak. Tamu tibo di kampuang ko, ah. Ah, bueklah kopi, Dek. Iyo, Teh. Ya, tamu tibo dari kampuang, ah. Banyak urang tibo, Teh. Antahlah, dulu nampak dek Teh liwat babugang, eh, cako tu. Oh, lai banyak duduak lah. Abu Banun aja lah cegek, Ton. Ayolah, Teh. Ah, ah. Eh, aia lah, kan, ya? Iyo, baa lai, Ibu, jauah-jauah lah, aia tu kan ka dapeknyo. Iyo. Minum. Minum tu, nak imbau nambung, nak imbau gala, sadok, eh, doh, ha. Kopi putih ini, Ustaz. Ah, iko kopi teh adonyo. Oh. Wah, wah. Minum, minum. Wah. Minum awak kan, nah. Iyo. Lah, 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 minum lah, lah. Minum dulu. Ah, iko mah dah carito. Ah. Jadi urang kampuang ko kan datang. Iyo. Manamuah jo ambo. Iyo. Kebetulan ambo ado surang baduo duduak tadi. Iyo. Jadi setelahnyo tibo, manamuah kami tadi, kami bincang-bincang. Rancana urang kampuang ko datang ka pakan ko, ado rancana dah. Apo tu rancananyo? Kecek eh, awak dulu kan di kampuang kan alah tari piriang kesenian kampuang. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, dek karanonyo mangecek dakek ambo, ancak lah nye, kalau dituju nan punyo alaik tu kecek ambo, ajo duiknyo ajo ambo. Iyo, iyo. Jadi kalau di kito sapakaik kasado ka ikin ka rumah mananyo-anyo, kalau ado indak alaik tu kini ko, ah, itulah kito tanyoan. Ah, baa kiro-kiro di kito, cubo. Ah, mupakaik urang ko. Ah, tu mah kuda ambo tanyoan. Ah, baa lai ado alaik awak tu. Ah, kalau masalah alaik banyak saketek, iyo lai ado. Cuman urangnyo ko kurang kito cari. Pasal cocokan kito basamo kan. Iyo, kalau iyo, alaik ado, iyo. Kini ko cocok nan datang di kampuang ko lah cukuik sado ko, nan tukang main, anu, tabla. Oh, lah cukuik itu. Namo urangnyo? Ko tukang main tabla, eh. Ah, ko tukang main anu, eh, ko, lah, anu tu? Sembel. Indang. Gandang, eh. Oh. Tukang anu, eh, lalu di ko, tukang indang. Oh, berarti itu lah cukuik, lah cukuik awak tu. Ayo. Pamain jo ni, ya. Ya. Ah, jadi, ba, nan datang di kampuang tadi, ba, iyo ka dilanjuikan main awak ko? Nan kecek awak iyo dilanjuikan main ko. Awak mangko model tu, Ndoik. Dek karano anak awak ado di kampuang. Iyo. Si Lanan lah mamacik namo ye. Iyo. Untuak dari kampuang, di Pakanbaru ko tu lan tahu dulu. Iyo. 2023 dapek juara duo. Iyo. 2024 juara satu, itu awak bawa ka Pakanbaru. Ah, rancak bana tu, rancak bana, yo. Ah, disusul, disusul. Ya, di belakang. Abah, dek kito kiro-kiro ni sapakaik kito managak tari piriang ko, kuah. Yo, kalau model itu, kalau model itu, sapakaik lah. Ah, iyo. Sapakaik kito. Iyo. Ah, malam minggu bisuak tu lah, kito cubo banyak. Siap. Siap, siap, suai. Ah, sapakaik kito. Iyo, siap. Model ko, Ndoik. Kalau nan kami dari kampuang kan lalaki nye. Iyo. Jadi kalau lalaki awak main kini ko tu ndak ado seru e doh. Iyolah. Harus pakai tari piriangnyo tu padusi. Ah, cuma batanyo lah awak ka anak-anak, nak ka induak itu anak apo ko, ado nan padusi nyo, anak-anaknyo. Iyo. Ah, itu nan ka dimainan. Ah, cubo tanyolah dulu. Ah, tanyolah dulu. Ah, tanyolah, dia si mau, eh. Iyo. Kini ko baa dek ibu-ibu, lai ado nan padusi untuak ka latihan, untuak main tali piriang ko. Ah, malam minggu ka tibo kito mulai. Iyo, Da, kalau Uda mancari yang padusi, insya Allah di kami lai ado, Da. Ah, beko awak rundiangan samo anak-anak dulu, Da. Kalau soal anak gadih tu, untuak tari piriang, lai ado anak awak baduo. Oh, gitu, Kak. Awak ado lah anak awak, Kak. Ayo, tambahan. Awak ado surang, iyo. Kembang desa. Iyo. Iyo, tambah rancak, tambah rancak lah nye. Banyak tu. Gua mancari. Ya. Kalau ado dana awak, ya, so. Saksikan kami di Tari Piring Minang Family Group, Aur Sirumpun, Jalan Garuda Sakti, kilometer 2. Setuju? Setuju.